Hai ripengrang, da·alni video-de anga na·simangna ua pan jawaigipako mesokatna am·enga. Panko rokom rokom dakerang ge·na gita man·a. Line line dakemingna, a·arangoba cho·emingna, line line dakeming ge·na gita man·a. Aroba bolrangoba watna gita man·a, guerangoba watna gita man·a. Indemingna gueba dongja ong·ode, aroba bolrangba dongja ong·ode, an·ching a·arangoba ge·na gita man·a. A·aon line dakemingna, aroba a·ao ge·ani ja·mano silitingrangko, ia ja·pangko wenatemingna uiatna gitaba man·amo. Unigimin dingtang dingtang system-rango an·ching panrangko ge·na gita man·a. Da·o ia anga pan jawai donaha. Da·o mesokangnamo. Ian pan jawaigiparang. Ian da·o gital dakemingna da·o chabaenga. Ian dake panrangko joljol ge·ja ong·mongbani jawaiming donchengbo. Jawaiming donchengani ja·mano na·a mai dake ge·na sikenga, inden ge·na gita man·genmo. Ian da·o palenga. Iako da·o jawaiming ian longen pan namgipa pan iade. Pan bijak jakmagipan ia agangen. Ian bijak pan jakmagipamo. Ian panrangni gisepo nambatgipa aro dal·batgipa pan ia an·chingde agana gita man·gen. Ia pananan dal·batgipa, bijakrangni gisepo dal·batgipa, kingmagipa pan, namgipa pan. Aro ia pande pan rokom gnirang donga. Chongipa jat donga, rokomsa. Iakon chongipa jatkon sasri ine agangen. Indiba cha·ode simila. Ina bate simila. Inde ong·ba sabisi donggiparang cha·na gita man·janamo. Sabisi donggiparangde cha·na gita man·jana ua sasri pankode. Simde similana, inde ong·ba sabisi donggiparangde cha·na gita man·jana. Indakemingna na·simang ia angni da·o pan jeko jawai donachim, iako na·simang nikaenga. Indakeming iako changa pangsao 50 50 dake palenga. Na·simang order ka·genchim ong·ode, anga na·simangna watatna gita man·aigenmo. Indakemingna aro mingsa anga na·simangna mesokatenga. Ia angni pan bonsai, panko, pan bipangko bonsai tarigipako niangbomo. Ia rokomsagipa pot-o anga ge·a. Indakemingna ia pan, indake pankoba an·ching bol wa·a dongjagenchim ong·mongba, pot-rangba ge·eming an·ching cha·na gita man·amo. Indiba name dake silkuja, silde silaengahamo. Niangna an·ching bonsai tarigipa bipangkomo. Ian bonsai, ian panko bonsai taria. Indakemingna iade da·o ia a·salko on·eming iano ge·a. Indakemingna ia ru·ut kal·aha iade bipangde. Indakemingna ia bilsi gnirang ong·engaha ia bipangde. Ia bipangko niaibo. Ia bipang dal·ahamo. Indakemingna ia bonsaide dakpile biduba dongja iano. Aro inde bolchagipa, indake Maike agangenchim, iako niangna. Ia gita dakemingna, chudengdengemingna, ritimanggipa dongja. Ia gita dakeming, ia gita dakeming, ia an·ching nikangna gita man·gen. Ia chudengdengpileming ritimaenga. Iade bolo jensalo ge·etang ong·ode ta·raken uiangaigenokmo iade. Indiba iarang nikenga an·ching. Indiba ia bonsaide dongja. Iade indake uianggipa dongja. Dal·e ta·rake uianggipa dongja. Indigen ian cheksirang gita dakemingna ia bijakrang ia ong·kataigenok. Ian panko bonsai tarigipako na·simangna mesokatenga. Dakemingna an·ching bol wa·a dongjagenchim ong·omingba, pul dish-rangoba an·ching bonsai dakerang panrangko ge·eming cha·na gita man·a. Maina an·ching pan nengon an·ching March April-rangode an·ching panni dam rakanirangko an·ching nikna gita man·a. Maina an·ching chapsan agangen, maibanode west jolrangode, indiba ia mai jolrangode, maike agangenchim, chapsangipako mottasan aganamo, mottasan agana, dakemingna mottasakon an·ching baita 30, 40-rang bri cha·na gita nanga. Unigimin chingade pankode bri cha·rongja, unigimin aro pan cha·gipaba dongja chingode. Dakemingna guerangko gisep gisep cha·e roaia. Dakemingna gue cha·gipan dongja. Unigimin panrangde rimmisim dake ga·akaiamo. Unigimin gue cha·na gong·giparangna aro pan cha·na gong·giparangna na·simangna mesokatasan ga·akaenga. Unigimin panko ripenge cha·nade an·ching dingtang dingtang system-rango ge·na ge·e cha·na gita man·genmo. Da·alni video-de iarangkosan na·simangna mesokatenga, nisoenggipa pilakkon mitela. Bye bye.